Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel video saya. Halo, selamat berjumpa lagi rekan-rekan semuanya. Oke, di kesempatan kali ini saya mau sedikit bercerita. Jadi di tempat saya kali ini cuaca lagi sangat ekstrim. Jadi kalau malam itu sangat-sangat dingin banget. Jadi ya ayam saya yang di kandang itu terserang senot. Jadi senot dan agak sedikit ngorok. Jadi sudah saya upayakan untuk kandangnya sudah saya usahakan kering, itu karena kandang yang baru itu kemarin bawahnya kan semen, jadi untuk tingkat kekeringannya itu masih kurang. Jadi ditambah lagi cuaca dingin, jadi ada yang senot. Jadi kali ini saya mau memberikan obat. Ini obat yang saya berikan untuk pengobatan senot. Ini saya memberikannya seperti ini rekan-rekan semuanya. Paraprazon, serbuk antibiotik anti senot dan CRD. Jadi seperti ini, korisa, senot, pilek, muka bengkak. Nah, ini korisa. Jadi ada yang bengkak, pilek, terus mukanya ada yang bengkak, terus kemudian ini CRD. Kalau CRD itu batuk ngorok, jadi suaranya ngorok-ngorok gitu. Kolera, berak hijau. Pulrum, berak putih. Salmonesis, berak kapur. Infeksi bakteri gram positif dan gram negatif. CDR kompleks kombinasi, jadi semuanya itu. Kemudian anti infeksi Mycoplasma pada unggas. Oke, ini dosisnya 1 gram serbuk dilarutkan dalam 2 liter air minum, diberikan selama 3-5 hari berturut-turut. 1 saset 100 gram serbuk dilarutkan dalam 200 liter air minum. Oke, jadi obatnya saya menggunakan ini. Rekan-rekan, ini harganya 35.100 100 gram. Oke, seperti ini. Jadi ini saya beli kemarin sore dan tadi malam sudah saya berikan. Tadi malam, jadi memberikannya itu usahakan air minum langsung habis selama 2 jam. Jadi kalau lebih dari 2 jam itu untuk obatnya sudah kandungannya sudah rusak. Jadi kita memberikannya 2 jam harus habis. Ya, kalau nggak habis kita ambil, kita ganti dengan air putih. Ini saya berikan 2-3 kali sehari, pagi, siang, dan juga sore. Ini selama pengobatan selama 3 hari saya berikan minumnya pas. Jadi cuma waktu memberikan obat ini aja. Jadi pagi, siang, dan sore. Jadi kira-kira 1 minum habis, nanti ditunggu lagi, dipuasakan, minum lagi. Sore nanti saya kasih itu selama 3 hari. Jadi mulainya sudah tadi malam. Semoga cepat sembuh untuk ngoroknya. Oke, alhamdulillah pagi ini diberi rezeki lagi. Ini 1 2 3 4 ayam hutan, ayam KUB yang pojokan itu bukan ayam hutan tapi mirip, lalu punggungnya beda. Oke, alhamdulillah. Oke, seperti ini untuk tetasan ayam hutan. Ini ayam KUB. Oke, alhamdulillah hari ini dapat kejutan ayam hutan lagi. Oke, langsung saja kita siapkan untuk minuman untuk pengobatan senot. Oke, langsung saja kita ke kandang. Oke, jadi saya akan mencampurkan anti senot dan CRD ini ke 3 liter air. Ini saya berikan 3 liter air untuk 58 ekor ayam saya, 57 ekor ayam saya itu. Saya berikan 3 liter agar nanti sekitar 2 jam sudah habis. Terus
dipuasakan lagi nanti sore, sebelum sekitar sore maghrib gitu dikasih lagi. Jadi ini saya campurkan ke 3 liter air. Kita kira-kira aja sekitar kalau 3 liter ya 1,5 gram lah. Oke lah, kita kira-kira aja untuk obat senetnya. Kalau punya takaran gram-graman ya 1 gram 2 liter air. Ini saya kasih 1,5 liter. Kita campurkan ke air, kita aduk, kemudian kita berikan langsung ke ayam sekitar 2 jam. Nanti kalau habis ya biarkan aja, kalau nggak habis nanti kita ambil aja. Oke, setelah campur kita masukkan ke tempat minum dan dikasihkan ke ayam. Oke, sudah siap, langsung kita berikan ke ayam. Ini pasti pada kabur. Iya. Oke, jadi seperti itu pemberian obat anti senot kepada ayam KUV saya. Alhamdulillah ini saya melihat sekarang itu sudah seger-seger. Tadi malam itu parah-parah sekali itu, mukanya bengep-bengep semua, tapi sekarang alhamdulillah. Nah, yang ini yang tadi ini semalam tuh nggak bisa buka mata, ini sekarang sudah bisa buka mata. Oke, alhamdulillah sudah mulai membaik. Oke, jadi seperti itu penanganan saya untuk ayam yang terserang senot. Jadi cirinya itu ngorok, terus hidungnya berair, matanya bengep-bengep gitu, berair gitu, ada gelembung-gelembung udaranya. Kalau sampai-sampai nggak bisa dibuka itu adalah ciri-ciri senotnya itu. Oke, jadi seperti itu. Oh iya, kalau di musim seperti ini, tip dari saya untuk mencegah penularan itu di air minum kita berikan air rebusan daun sirih. Jadi di ayam-ayam yang sistem minumnya itu seperti ini kan gampang banget tertular, karena sama air minumnya, bakteri bercampur di air minumnya. Jadi kita berikan rebusan air daun sirih di setiap air minumnya, jadi bakterinya udah mati lah. Oke, itu sebagai tip untuk mencegah penularan yang lebih banyak. Oke, terima kasih pemberian obat anti senot untuk ayam saya kali ini seperti ini. Terima kasih yang sudah menonton. Dukung terus channel video saya. Jangan lupa untuk memberikan komentar yang membangun channel saya, berikan like, dan jangan lupa untuk subscribe. Oke, terima kasih, sampai bertemu lagi di video-video selanjutnya. Semoga ternak-ternak rekan-rekan semuanya sehat tanpa penyakit apapun, sampai panen tanpa kendala. Oke, terima kasih, selamat siang, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.